Bismillahi rahmaani rahiim Alhamdulillahi rabbil aalamiin Salaatu wassalaamu ala mabuusi rahmatan lil aalamiin wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin amma ba'd Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan hudan linnaasi wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan ilaa aakhiril aaya Yamdahu Allahu ta'aalaa Shahru Ramadaan min beyni saa'iri shuhuur Yaw Maganinke kalaqaanchu Qur'aanu giddo togo yaanno Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aan Maganu kalaqaanchu coyi'ranno woyite Qur'aanisi ayirradu giddo Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aan Qur'aanu isi giddo dirriyo yee kaeenti kalaqaanchu Magani faarsawo yaate Ramadaanu agana. Ramadaanaho yaa ahadu arkaanil islaam kamsa arkaanul islaami ontunku yaw islaamimmate uurrinsha ontete giddo ontikkihu mittu isooti yaate. Konninni agani giddooti ayirradu Qur'aani dirrihu. Konnira Maganinke faarsawo konne agana. Yamdahu ta'ala Shahru Ramadaan min beyni saa'iril shuhuur wole agannanni roorse kaeentinni faarsawo. Mayira? Qur'aanu ayirradu giddosi dirriyo daafira. Qur'aanu kuni Qur'aanaho yaa huwa kalaamullah. Qur'aanaho yaa Maganu qaaleeti. Maganu qaali kuni ayirradu Maganinke qaaleeti yaate. Isi giddooti ahkaamu baalunku afamaahu, Islaamu galaawo galte baalanti afantahu isi giddooti. Konninni konni agani giddo dirrisewo daafira wole agannanni bade kaeenti kalaqaanchu Magani faarsawo agana konne bi anna iktaaruhu min beyni inzaalil qur'aanil aziim Maganu agana konne maraxamino, wolu aganinni roore maraxamino yiino. Wole agana roore maraxaminohu Qur'aanu ayirradu dirrinohuraati. Wa kama iktassahu bizaalika qad warada hadiisu bi annahu shahru alladhii kaanatil kutubul ilaahiyya tanzilun fiihi. Qur'aanu ayirraduno konni agani giddo dirrinte gede Albaanni dagginoti matsaaffa kalaqaanchu Magani iiminni dagguti matsaaffa albaanni Nabi Muhammad aleyhi salaatu wossalaam Nabi Muhammadira albaanni sa'ino nabiyyaatooti. Kalaqaanchu Magani qaale iillishsha sa'u matsaaffa baalantinni konni agani giddo Ramadaanu agani giddo dirritinota Nabiyyichu aleyhi salaatu wossalaam xawisawo yaate. Xawisawono hakku yaw hadiisu giddo hadiisa Imaamu Ahmad Imaamu Ahmad fushshino hadiisi sahihisi giddo nabiyyichu albaanni sa'u matsaaffa yaw matsaafu nabiyyullahi Ibrahiima aamamino matsaafi suhufi yinannihu hakkuno Ramadaanu agani giddo yaw Ramadaanu agani giddo umikki Ramadaanu agani mite yii woyte jammare kaeenti dirrinota xawisawo yaate hakko hadiisi giddo. Hattonni Tawuraati Nabiyullaahi Muusi iima aleyhi salaam Maganu rahmati isi iima ikkona Injiilino Ramadaanu agani giddo dirriyo gede xawisawo yaate Tawuraatino Zabuurino yaw Ramadaanu konni agani giddo dirriyo gede xawisawo. Konnira kalaqaanchu Magani Qur'aanu giddo togo yawo, Shahru Ramadaana allazii unzila fiihil Qur'aanu hudan linnaas. Hudan linnaas. Qur'aanu kuni manna suwisawo yawo. Halaalu doogora suwisawo yaate. Mina dalaal shokkillu iiminni suwilluwirra qole kaeentinni marra'aho yaate. Minal huda wa bayyinaati minal huda wa bayyinaati xawisawo yawo. Suwille konne xawise kaeenti giltse asse kulawo Qur'aanu mannu oosora yaate. Galawo galte, hee'rawo heeshsho yawo heeshsho tenne adduniyate iima hee'nayi heeshshono ga'a aakhirate heeshsho kalaqaanchu Magani alba hee'nayi heeshshono baalanta xawise kulawo Qur'aanu minal furqaan. Xaano Qur'aanu kuni babbadawo yaate. Qur'aanu konni giddo beynal halaal wal haraam halaalu konneeti yee haraamu konneeti yee halaalu konneetina loosse. Haraamu konneetina qorophe yee kaeentinni Quraanu kuni bade kaenti giltse assawo yaate. Konninniiti kalaqaanchu Magani wole agannanni baxxinoha assawosi yaate Ramadaanu agana konne. Konni daafira xaano wolu aayaati giddo kalaqaanchu togo yawo Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka Qur'aana konne dirrisoommo yawo. Fii leylatil mubaaraka elto afidhino hashsha dirrisoommo yawo. Elto afidhino hashshi kuni yawo ulamaa'u mufassirootu baalunku giltse assitino Ramadaanu giddo yaa giltse assitino. Ramadaanu giddo konne Qur'aanu dirri woyte unzila jumlatan waahida kalaqaanchu Maganiwiinni mitte hige dirrino. Min lawhil mahfuuz Agaraminohu kalaqaanchu Magani mazgawi iiminni ila samaa'i duniya gordu yawu baattote widira aanino gordu iimira mitte hige dirrinota giltse asse kaeenti Maganu Qur'aanu giddo xawisanno yaate. Xaano wolu aayaatira Inna anzalnaahu fii leylatil qadri kalaqaanchu Magani Soommo elto afidhino hashsha yawo. Elto afidhino hashshi hakku fi leylatil qadri yinannihu kuni Ramadaanu agani giddo afamawo yaate. Maganu soqqamaanchi nabiyyichu aleyhi salaatu wossalaam xawise kaeentinni baraka afi'no hashshi kuni Ramadaanu agani giddo afamawo yee xawisino. Hakkoye baraka afi'rino hashsha konne hasi'rate yee kaeenti Maganu soqqamaanchi nabiyyichu aleyhi salaatu wossalaam Macarrashikki tonni yaw Ramadaanu agani giddo badhiidi tonni daa woyte ahya leyla hashsha baalankanni ibaadu ima sayisawo. Wa ayqaza ahlahu qoleno beetesawesi baalanka baqqi assawo yaate ibaada assate. Mayira keere baraka konne elto kalaqaanchu Magani konni hashshi giddo noota afi'rate yee konne ayinate assawo yaate. Hattonni Sahaabatul kiraam ridiwaanullahi aleyhim ayirraddu sahaabootuno tenne elto albaanni nabiyyichu loose kaeentinni leellishinota insano loosse sa'ino yaate afi'rate. Konni daafira lowo ayirrinye afi'rino aganaati. Lowo ayirrinye uyinohu kalaqaanchu Magani Quraana konne giddosi dirrisatenniiti yaate. Konnira kayinni Maganu Quraanu giddo coyi're kaeentinni kuni agani daye kaeentinni iilliro manchu keeraancho ikke woyimi gobbate giddo hee'rannohu Ramadaanu konni daye aganu isi iima iilliha ikkiha ikkiro faliyasumu tsoomona yaa tsoomona yaa tini hajajote. Hajajo waajibaho yaa. Waajibaho yaa kuni maati yiniha ikkiha ikkiro ulamaootu yitu gede yusaabu faa'iluhu wa yu'aaqabu taarikuhu. Waajibaho yinayirichi yaw manchu beetti kalaqaanchu Magani hajaje assi yiinoricho assiha ikkiha ikkiro assasinni kalaqaanchu Maganiwiinni ajire afi'rawo yaate. Agurasinni Maganuwiinni qixaatu hee'rawosi yaate. Mayira agurootto yeenna. Konninni waajibaho yaate. Konni daafira waajiba asse kaeenti kalaqaanchu Magani tsoomona yiino yaate. Kuni agani manchu beetti yaw keeraancho ikke hee're, gobbasi giddo afame hee're nna daye iillisiha ikkiha ikkiro falyasumhu, soomona yaa. Konni daafira kalaqaanchu Magani wolu aganinni baxxinoha assino. Wona yinummonte gede Qur'aanu kuni ayirradu Qur'aani konni agani giddo dirrino daafira Qur'aanaho yaa wa kalaamullah Maganu qaaleeti, kalaqaanchu Magani qaaleeti. Leysa kalaamu Muhammad aleyhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammadi hasaawa di''ikkino yaate. Nabi Muhammadi iillishino yaate, kalaqaanchu Magani qaale iillishino yaate. Xaano qolenni Qur'aanu kuni Jibriili qaale di''ikkino yaate, kalaqaanchu Magani qaaleeti. Maganu yiinte gede hudeamino, jammarinohuno isiwiinniiti, qoleno gawalo isiwaati. Konni daafira ayirrinye konne Qur'aanuha afi'rate ummatasi Nabi Muhammad aleyhi salaatu wossalaam hajaje kaeentinni konni Ramadaanu giddo Qur'aanu ledo hee'ranno heeshsho jawaachishshe yaannohunni lowo sokka saysino yaate. Sokka hattee sahaabootuno jawa geeshsha assite ka'eentinni hattee heedhanno yanna giddo loossa sa'ino yaate. Konni daafira kalaqaanchu Magani togo yaa fi rasuulillaahi uswatun hasana Maganu. Ninke Maganu soqqamaanchi ha'rino doogora hadhe, isi qaafino qaafo qaaffe, isira usudha, isi, isi doogora takataattala danchumma noo'ne yee kaeentinni kalaqaanchu Magani xawisino yaate. Hattonni wona yinummonte gede albaanni sa'u matsaaffano Ramadaanu agani konni giddo dirritinota Quraanu kuni xawisanno yaate. Konne Nabiyyichu aleyhi salaatu wossalaam albaanni sa'ino matsaaffa yawo kalaqaanchu Magani albaanni tsooma konne waajiba asse yaa ayyuhallaziina aamanu yaa ayyuhallaziina aamanu furida aleykumu siyaa kutiba aleykumu siyaamu kama kutiba alallaziina min qablikum So tsoomu kuni ki'ne iima waajiba ikkino, albaanni sa'u ilamarano waajiba ikkinte gede yee xawisinte gede, ninke Nabiyyichi aleyhi salaatu wossalaam Nabi Muhammadi iima dirrinte gede kitaabba albaanni sa'eotino konni Ramadaanu agani giddooti dirritinohu yaate. Kitaabba Maganuwiinni dirritiotera ninke Magano ammannoommo manni ammana giddaajete. Maganuwiinni dayinoho yine ka'neentinni ammana giddaajete. Konne iiminni dayino kitaabba baalanta Tawuraati, Injiili, Zabuuri konne baalankanni gamba asse kaeenti Quraanu giddo amadaminota Maganu Quraanu giddo xawise kaeenti muhaymina aleyhi Qur'aanu kuni konne duuchanka maxaafa gamba asse kaeenti amadinota, gamba asse kaeentinni giddosi hanqafinota kulanno yaate. Konninni albaanni daggu maxaaffa tenne halaaleho yine ka'neentinni ninke ammana ninke ima waajibaho yaate. Maganu qaaleeti yine ammana waajibaho. Xaano qolenni isi hakko maxaafa giddo noo ahkaamira yaw Qur'aanu shaare kaeenti kuni shaarammo coyeti yiinokkiha Qur'aanu ragaaggaxewo coye isi hatte hukmerano ninke massagama ninke Islaamu iima gidde ikkitinota xawisawo yaate. Konnira matsaaffa albiiditino Ramadaanu konni giddo dirritinoha ikkino daafira Ramadaanu ayirrinyi jawa ayirrinyeeti, baxxino ayirrinyeeti yaate. Konnira kalaqaanchu Magani baxxinoha assino agana konne. Baxxinoha assa Maganu soqqamaanchi Nabiyyichu aleyhi salaatu wossalaam togo yaa, Duuchunku manchu beetti loosawo loosi umisiho, illa siyaama, sooma agurranna yaa. Soomu assawmu lii, soomu aneho yaa. Ana iti galata soomunniha ani qoleemmo yiino Maganu. Wole looso loonsoonniha baalanka kalaqaanchu Magani likke assino yaate. Mitto looso loonsiro kuni eweli kageeshsha afi'rino, kageeshsha afi'rino yinayiha likke assino. Gini tsoomunniha likkesi dikulino. Tsoomu likke kageeshshaati, tsooma tsoommohu kageeshsha afi'rawo diyiino. Mayino tsoomu kuni aneho, galata isiha ani qoleemmo yiino yaate Maganu. Wolu loosi iminni baxxinoha ikkino daafira fooliishshote gedensaanni galagalle hingeemmoha ikkino daafira wabillahi tawfiiq.